ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ከምቲ ኩሉ ግዜ ንመጸኩም ምስ ሓውና ሴም መጺና ኣለና ሎም ድማ። Så som vi kommer varje dag så har vi kommit med broder Saladin och Sem idag. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ምርዳእ ፍቕሪ ኣቦ ዝብል እዩ። Och dagens ord som vi kommer kolla är Förstå Faderns kärlek. ዮሃንስ 3:16። Johannes evangeliet kapitel 3, vers 16. ኣምላኽ በቲ ሓደ ወዱ ዝኣመነ ኩሉ ናይ ዘለኣለም ህይወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእስ ንወዱ በጃ ክሳዕ ዝህብ ክሳዕ ክንድዚ ንዓለም ኣፍቀራ። Det står: Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. ርኢኹም ኣሕዋት፣ ክርስትና ውጽኢት ናይ እግዚኣብሔር ኣቦ ፍቕሪ ንፍጥረት እዩ። Ser ni, så det kristna livet är resultatet av Guds kärlek. ማለት እግዚኣብሔር ኣምላኽ ክሳዕ ክንድዚ ስለ ዘፍቀረና ኢና እዚ ሕጂ ንነብሮ ዘለና ናይ ደቂ ኣምላኽ ህይወት ጀሚርናዮ ዘለና። Och det är till den här nivå Gud har älskat oss att vi får vandra det här Guds barns livet. ብኻልእ ኣዘራርባ ንክርስትና ብትኽክል ዝርድኦን ዝነብሮን መን እዩ እንድሕር ኢልኩምኒ፣ ንፍቕሪ ኣቦ ብትኽክል ዝተረድአ ሰብ እዩ። Så med andra ord, den som lever det kristna livet korrekt och rätt, det är endast de som har förstått Faderns kärlek på rätt sätt. ሓደ ሰብ ኣብ ልቡ ዘለካ ቫልዩ፣ ክብረት፣ ክሳዕ ክንደይ ምዃኑ ከርእየካ ብኽቡር ህያብ ገይሩ ክገልጸልካ ክእል እዩ። Så om en person vill uttrycka sin kärlek den har för dig, så det är när den uttrycker och ger det med en stor gåva till dig. ስለዚ እቲ ዝህበካ ዘሎ ህያብ ናይ ልቡ ድምጺ እዩ ማለት እዩ። Så det present den personen ger dig, det är ljudet från dens hjärta till dig. ስለዚ ክሳዕ ክንዲ እቲ ህያብ ዝሃበካ ክሳዕ ክንድኡ ይፈትወካ እዩ። Så med det mått den personen ger dig den presenten, det är med det mått den personen älskar dig. ኣምላኽ ንዓና ክሳዕ ክንዲ ኣፍቂሩና። Och till vilken nivå har Gud älskat oss? ነቲ ዝሃበና ህያብ ንርኣዮ። Låt oss kolla den presenten han har gett oss. እቲ ህያብ ህይወቱ እዩ። Och det presenten är hans eget liv. ክሳዕ ነቲ ሓደ ወዱ ዝህብ እግዚኣብሔር ኣፍቂሩካ። Det står han älskade tills att han utgav sin enfödde son. ስለዚ ካብዚ ተበጊስካ ኣብ ልቢ ኣምላኽ እንታይ ዓይነት ናይ ፍቕሪ ቦታ ከም ዘለካ ክትፈልጥ ትኽእል ኢኻ። Så om du utgår från det här så kan du se vilken plats du har i Guds hjärta. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ዮሃንስ ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 1። I första Johannesbrevet kapitel 3, vers 1. ረኣዩ ውሉድ ኣምላኽ ክንበሃል እቲ ኣቦ ከመይ ዝበለ ፍቕሪ ሃበና፣ ከምኡ እውን ኢና። ስለዚ ኸኣ ዓለም ንዕኡ ኣይፈለጠቶን እሞ ንዓና ኣይትፈልጠናን እያ። ኣምላኽ ርኢኹም፣ ከምቲ ዓለም ንዕኡ ዘይፈለጠቶ ንዓና ድማ ኣይትፈልጠናን እያ ኢሉ። Så det står så här: Se vilken kärlek Fadern har skänkt oss, att vi får kallas Guds barn, och det är vi också. Världen känner oss inte, därför att den inte har lärt känna honom. ክጅምር ከሎ ግን ረኣዩ ኢሉ። Men när han skulle starta sa han: Se. ውሉድ ክሳዕ እንበሃል ኣምላኽሲ ከመይ ዝበለ ፍቕሪ ከም ዝሃበና። Vilken kärlek Fadern har skänkt oss att vi får kallas Guds barn. ናይ እግዚኣብሔር ፍቕሪ ኣብ ልዕሌኹምስ ረኣይዎ። Så kolla vilken kärlek Fadern har över er. ቀጺሉ ግን ከምኡ እውን ኢና ኸኣ ኢሉ። Och sen säger han: Och vi är också så. ማለት ከምቲ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዘፍቀረክስ ከምኡ ኢኺ። Så som Gud har älskat dig så är du också. ግን ከምኡ ምዃንክስ ረኣይ። Men för att du ska kunna förstå det, kolla. ፍቕሪ ኣምላኽ ተረድእዮ። Förstå Faderns kärlek. ፍቕሪ ኣምላኽ ካብ ገዛእ ርእሱ ዝጅምር ፍቕሪ እዩ። Guds kärlek är ett kärlek som startar från sig själv. ፍቕሪ ኣምላኽ ዘይለዋወጥ ፍቕሪ እዩ። Guds kärlek är en kärlek som inte förändras. ፍቕሪ ኣምላኽ ካብ ኣበሳና ዝሓለፈ ፍቕሪ እዩ። Guds kärlek är ett som utgår över allt vårat överträdelser. ፍቕሪ ኣምላኽ ዘለኣለማዊ እዩ። Guds kärlek är en evig kärlek. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ሮሜ 5 ካብ 6 ክሳብ 8። I Romarbrevet kapitel 5, vers 6 till vers 8. ገና ድኹማት ኮለና ክርስቶስ ብግዜኡ ምእንቲ ዓመጽቲ ሞተ። ኣብ ክንዲ ሓደ ጻድቕ ዝመውት እኳ ዝርከብ ኣይመስለንን። እንድዒ ኣብ ክንዲ እቲ ጽቡቕ ዝገበረሉ ክመውት ዝደፍር ምናልባሽ ኣይምተሳእነን ይኸውን። ግናኸ ንሕና ገና ሓጥኣን ኮለና ክርስቶስ ኣብ ክንዳና ሞይቱ እዩ እሞ ኣምላኽ እታ ፍቕሪ ንዓና በዚ የርእያ ኣሎ። Det står från vers 6: Medan vi ännu var svaga, dog Kristus i ogudaktiga ställe. När tiden var inne, knappast ville någon dö för en hederlig människa. Kanske vågar någon dö för den som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. ናይ እግዚኣብሔር ፍቕሪ ምስ ግብርኹም ኣይተተሓሕዝዎ። Koppla inte Guds kärlek med er gärningar. ጌና ድኹማት፣ ጌና ሓጥኣን ኮለና እግዚኣብሔር እዚ ሓያል ፍቕሩ ብልዕሌና ገሊጽዎ። Och det är för att Gud har bevisat sin kärlek till oss medan vi ännu var syndare. ምእማን ጥራሕ እዩ ደዋጸኩም። Det enda som räcker för er är att tro. ከምቲ ዘፍቀረኩም ከምኡ እመንዎ። Så som han älskar er, tro på det. ኣብ ልዕሌኹም ዘለዎ ፍቕሪ ተረድእዎ። Förstå den kärleken han har över er. ሽዑ ኣብ ህይወት ውጽኢታውያን ክትኮኑ ኢኹም። Då kommer ni vara fruktsamma i era liv då. ሻሎም። Guds frid. Praise God.